Hola a todos, yo soy Mora y en el video les traigo, no vamos a hacer nada, nos vamos a hablar un ratito porque, no sé, tengo ganas de charlar, ¿sí? Quería hablar, este video será muy cortito, va a durar 1 minuto nada más. Bueno, nada, estoy acá justo en la ventana y miren cómo llueve. No, está lloviendo, miren. Miren esto, miren esto. Miren, está lloviendo. Yo estoy muy mal porque llueve mucho. No sé qué hacer. ¿Ustedes qué piensan? Denle like a este video si quieren que salga afuera. ¿Quieren que saque el brazo para afuera? Dale, vamos a hacerlo. Bueno, vamos a abrir la ventana así que nadie se dé cuenta de mi mamá no está por acá. Así que abramos la ventana. Abramosla y cerramos. ¡Ay, viene! ¡Ay, Dios, me mojé! Miren esto. Estoy mojada, no sé si se alcanza a ver, pero quiero que se moje mi remera, así ustedes la pueden ver. A ver, veamos. Ay, creo que se está mojando mi remera. Ay, amigos, se mojó mi remera. Miren esto. Miren este, esto súper grande. Bueno, nada, eso les quería contar que está lloviendo y mucho. Desde anoche está lloviendo. Mi mamá le tiene miedo a la lluvia, o sea que, mira, ella no durmió nada. Yo sí, porque ni siquiera me enteré que estaba lloviendo y que caían muchos relámpagos, muchos truenos, muchas cosas y eso. Pero nada, de eso no me enteré nada yo. Así que ahora estoy mirando para afuera porque estoy aburrida. Me puse a grabar este video mirando para afuera. La lluvia linda. Que está lloviendo mucho. Miren, mi vidrio está todo mojado. Miren acá. Y mi mano también. Bueno, espero que les haya gustado este video, que fue muy cortito y nada, duró 1 minuto o 2 porque no lo quería hacer muy largo, o sea, 1 minuto es decir, pero espero que les haya gustado este video, que se suscriban, que le den like a este video y que activen la campanita de notificaciones para no perderse ninguno de estos videos. Mis videos hoy que son súper divertidos y si quieren que haga retos y cosas en los videos, pónganle like a este. Así que bueno, chao.